Hey, welcome to Nuer Tube. In today's lesson, we are going to talk about normal English and advanced English. La normal English, English mi thiak thiak, advanced English, English mi buɔm buɔm. Mi use kɛ ni tin kɔn ti la native, kɛ ni tin kɔn tin ŋäc thok kɔaini lɔ. Gua̱th mɛmɛn banɛ ŋi̱i̱c thi̱n, banɛ ŋi̱i̱c kɛ normal English kɛnɛ advance. Bɛ jɛ cu kuɛn, nɔ, bi kɔn cu kä mi dɔ̱diɛn ɛmɛ. Mi lar jɛ nɛnɛ, I am very happy. I am very happy. Kä advance deri lar i̱, I am over the moon. Lar jɛ tɛl lɔcdä, tɛl lɔcdä nɛmɛ, I am very happy. Dɔ̱ŋ ci mi gɔaa lat. Di lar, I am very happy. Kä advance bi lar, I am over the moon. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, I am very busy. Mi ji̱n busy lo tëë mi di̱i̱t mi lätdi. I am very busy. Di lar kɛ advance English nɛ, I am swamped. I am swamped. Gua̱a̱th ɛmɛ, mi lar mi dɔ̱diɛn, sorry, I fell asleep. Ɛn cä niɛn, päliakä ɛn cä niɛn. Di lar, sorry, I nodded off. Sorry, I nodded off. Ɛn cä niɛn. Päliakä ɛn cä niɛn. Dɔ̱ŋ cual ji̱ raan ci ku lar nɔ, ɛn cä niɛn, cän bi gua̱a̱th ɛmɔ kiɛ dɔ̱ŋ ca i̱ cɔl. Mi dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, stop wasting time. Di ɔ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Cu tamdɛ cu jɛ yär kiɛ cu tamdɛ cu jɛ nyuɔ̱n. Dɔ̱ŋ la duɔ̱ɔ̱r wee la duɔ̱ɔ̱r ram, la dɔ̱ŋ tëë mi lät duundɛ, tëë mi ŋakä kiɛ tëë mi lat wi̱i̱du. Deri jiök, stop wasting time. Nɛmɛ normal English. Kä advance English deri lar nɛnɛ, stop faffing around. Stop faffing around. Stop faffing around. Jɛn lot stop wasting time ɛmɔni. Nɔ, cu tamdɛ cu jɛ waste. Kiɛ ji̱n cu tamdɛ cu jɛ naŋ, cu jɛ yär, you know. Dɔ̱ŋ tëë mi lätdi. Mi dɔ̱diɛn, keep it a secret. Mi la, mi luni wä nɛnɛ, jakni kä mi ca bi ŋa̱c ɛn a secret, mi ca bi ŋa̱c, keep it a secret, keep it a secret. Dɔ̱ŋ la raan la do̱r ci go̱r nɔ bi bɛ wä lar gua̱rä diɛn. Keep it a secret. Kä advance bi lar, keep it under wraps. Keep it under wraps. W silent, under wraps. Keep it under wraps. Keep it secret. Mɛn dɔ̱diɛn kä normal English dee raan jiök, how are you? Normal. Malɛ. Kä advance English bi lar, how is it going? How is it going? How is it going? How is it going? How are you? Ɛ jɛn a lot ɛn la thia̱kä. How are you? Ɛ jɛn normal use kɔn ɛn wän. Advance bɛ wiaa, how is it going? Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, I am bit busy. Ɛnɔ, ɛn ni tëëkɛ mi la̱tdɛ mɛth ɛ lo̱ ɛ ji̱n busy gua̱a̱th dɔ̱ŋ ci ko̱r tim rin dee la̱t. Dee a tëë mi la̱tdɛ mɛth gua̱a̱th mi dee la̱t ɛnɛ. I am bit tied up. I am bit tied up. I am bit tied up. Ji̱ la̱t dan dee lar kɛ jɛ kä advance. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, are you mad? Jiäk lɔcdu? Kiɛ ci lɔcdu jiäk? Kä advance, are you out of your mind? Dee ran jiök nɔ. Are you out of mind? Are you out of mind? Nɔ jiäk lɔcdu, are you out of mind? Dɔ̱ŋ ci ran cɛ te mi jiäk mi ɛ la̱t kiɛ ciɛ guic tëë ta̱a̱r dee jiök, are you mad? Dɔ̱ŋ ci la̱r riɛn mi jiäk kiɛ ca la̱r riɛn mi jiäk dee kul jiök, are you mad? Jiäk lɔcdu, are you out of mind? Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, it is time to study. A gua̱a̱th kɛ ɣöö bi raan bɛ kuën. It is time to eat the books. Lot kɛn kɛl. It is time to eat the books. It is time to eat the books. It is time to study. Mɛn dɔ̱diɛn, I like you a lot. Ɛn nhɔakä ji̱. I like you a lot. I am so into you. Ɛn nhɔakä ji̱. I am so into you. Mi jiök raan, ɛn nhɔakä ji̱. I like you a lot. Nhɔakä ji̱ ɛlɔ̱ŋ. I am so into you. Advance ɛn ɛmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee lar, leave me alone. Pälä. Pälä. Give me a break. Gua̱a̱th ɛmɛ dee ran jiök, give me a break. Leave me alone. Pälä. Cu wi̱cdɛ nyuɔ̱n. Something like that. Dee lar, cu wi̱cdɛ nyuɔ̱n. Leave me alone. Pälä. Give me a break. Kä advance. I am eating food. Ɛn mi̱ethɛ kɛ kuɛn. Kä advance bi lar i̱, I am having a meal. I am having a meal. Ɛn mi̱ethɛ kɛ kuɛn. I am having a meal. I am eating a food. Ŋäc yɛn ɛmɛni, a verb plus ing form, eating, ala verb of action. I am eating food. I am having a meal. Bi ŋa̱c ni wä nɛmɛ advance, mi̱ethɛ kɛ kuɛn, mi̱ethɛ kɛ kuɛn yɛn kɛl ɔ. Why are you so angry? Ɛŋu mi gak kɛ ji̱ lo̱ŋ nɔ? Why are you so angry? Why are you so angry? Ɛŋu mi gak kɛ ji̱ lo̱ŋ nɔ? Mi lar i̱ kɛ advance bi lar nɛnɛ, why are you so pissed off? Why are you so pissed off? Why are you so pissed off? Ɛŋu gak kɛ jɛ? Why are you so angry? Why are you so pissed off? Why are you so pissed off? Why are you so angry? Jɛn luɔt ɛmɔ. Ɛŋu mi gak kɛ jɛ? Me too, mɛni ɣän bä. Jɛn luɔt me too. Too ɛ bä. Mɛni ɣän bä. Me too. Ɣän bä. Dee lar so am I. Short form. So am I. Me too. So am I. Me too. So am I. Jɛn luɔt kɛl, jɛn luɔt kɛn mɛni ɣän bä. So am I, mɛni ɣän bä. Kɛ ti ci kɔn kɛ kuɛn ti, these are normal English versus advanced English. English ɛmɛ English mi thiak thiak, mi pay kɔrɛ kui̱dɛ nɛmɛ English mi bum bum. And then you just keep on practicing. Mi ci practice thil duɔ̱ɔ̱p mi bi ŋa̱c kɛ jɛ. La practice jak ran kɔ bi duɔ̱ɔ̱r bɛ ŋa̱c. Okay? So banɛ ji̱ kum rɛ diɛn. Bye bye.